now. Okay, today now na Chikamara Ndaji birthday now. Okay, dey claim oga. You pay him salary, no, I don finish the salary. Oh yeah, he say he wan play game. He dey claim Yahoo boy. Go play game, come give 500, make I take go rush, make I see this guy. Wey dey do first year birthday now. I no know where he go. Wetin be time now? Time I no carry. But I know say like this now, na passport be this. Just go play game there, come back, give me my 500. Make I take go see this one. Every time you dey claim oga, Yahoo boy, Yahoo boy. Yahoo boy wey no get money, wetin come be me? No, no, lie, lie, I must go this birthday. Me to no go this birthday today, you must sack me. No, make I go find, you must sack me. Omo, this game don fuck up, sha. And this guy tell me say they go this smaller birthday. How I come do this thing now? How I come do this thing? Na that video I wan play, that baby visual. Ah, the guy say make I return 500, and this game don cut the remaining 500. I wan take do this thing. And he dey go that smaller birthday. Ah, omo. Wait, somebody there dey come so. Ah, boss, wetin happen na? This one wey come dey hide. And I don dey tell you say make you play the game, make you give me the 500, make I go see that smallie now. For that 1 year birthday now. Think say you dey wise. Abeg, give me the 500, make I go meet am. Take God beg you, abeg. My guy, how you be na? No be like that. You get wetin sup? This baby visual wey I go play like this. Omo, this game, na so I go carry go over 2. The way to score 3 over 3.5. Omo, you no go believe say this game cut. This game, I wan do am, make I cash out. Make I give you that small, so that you go fit take that small thing, give that small. You understand? No, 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 bro, no tell me this one o. No tell me this one. No, wetin me I tell you be this o. Forget say they pay me salary. You see this birthday, I must go this birthday. You not to go this birthday, you must sack me. See that 500? As far as say you want me still dey work as boss to the boy. I take God beg you, give me that 500, make I go that birthday. I take God beg you, I no want anything quarrel. But I no dey talk like that because of 500 naira. Because of 500 naira, I tell you say this baby visual wey I play, say this game cut. You come dey wait, you say I go sack you today. Wait, na because of 500 naira make you dey tell me all this one, dey say I go sack you today. No be say because of 500, I know say you dey try pay, but wetin I dey tell you, today na that boy birthday, and na today that boy dey do 1 year birthday, and I need to go and see that guy. E be like say like this one dey play first. The things I dey joy. You know say boss, you go see wetin I go do you. Gay man dey talk to him boss like this because I take only 500 naira go play, go over 2, away to score 3 over 3.5. And this guy dey here dey make noise. E be like him don dey smoke something. Ma see wetin he wan do. Ma see wetin this guy wan do. Whether na him dey pay me salary, abi na me dey pay am salary. Birthday, this birthday, I must go this birthday. He say I dey joke. How much you dey pay me sef? How much you dey pay me wey be say come dey tell me this thing? Oga, you give me that money. Oga, you give me that money. So this guy dey serious. Oga, you give me that money. No try that thing wey you wan do. I say you give me that money. No try that thing wey you wan do. Oga, you give me that money. Give me that money. No try this thing wey you wan do. I say give me that money. You are fired. Give me that money. Give me that money.